Bon nochi, bon dia, danki Kòrsou. Awe nochi, awe meinta nos a selebrá fiesta di nos demokrasia i nos a yega na final di e dia di elekshon di 21 di mart 2025. Na e momento aki, despues di un tardansa bastante largu, nos t'ei pa duna boso e resultado di elekshon 2025. Mi ke pasa palabra mes momento pa señora presidente ku ta bai duna e resultado di elekshon 2025. Esaki ta e resultado preliminar i den transkurso di e dianan binidero nos lo pasa den diferente proseso pa den pa otro siman nos por hasi e parti aki ofisial. Pero na e momento aki mi ta pasa palabra mes ora pa Richeline Joe. Bon nochi, bon dia. Di nos parti tambe nos disculpa pa e tardansa. Nos ke presenta pueblo di Kòrsou awor e votonan balido. Nos a bisa kaba e total votonan ora nos wak di e kantidat di voto balido ta un total di 75.402 voto balido pa ser repartí entre 21 asiento. Esei ta nifiká ku e loke nos ta yama e kiesdeler, pues e kantidat di asiento ku un ku un partido mester haña pa e por tin por lo ménos un asiento den parlamento nobo, ta 3590. Ke men e kiesdeler ta 3590 voto. Si nos bai wak kuantu boto e ocho partidonan a haña, partido MFK a haña 41.638 voto, partido Movementu Kòrsou, sorry, sorry, Mihó Kòrsou a haña 1.540 voto, partido par un total di 7561 voto. Partido Movemento Kousa Kousa Promé a risibí un total di 1846 voto. Partido Man Pen un total di 6378 voto. Partido kem a haña un total di 2526 voto. PNP un total di 12.297 voto i por último Trabou pa Kòrsou ku un total di 1616 voto. Nos a bisa woi kaba e kiesdeler ta 3590, nos wak awor ku e partidonan ku a haña un òf mas asiento den parlamento ta partido MFK, partido par, partido MANPEN i partido PNP. E e partido Mihó Kòrsou, partido Movementu Kousa Promé, partido kem i Trabou pa Kòrsou no a logra haña sufisiente voto pa nan por haña por lo ménos un asiento. Pues nan e kuater partidonan ei lo no bai forma parti di Kòrsou su parlamento nobo. Nos wak awor kon e 21 asientonan ta wòrdu repartí over di e kuater partidonan MFK, par, MANPEN i PNP. Partido MFK ta haña a base di su kantidat di voto, e ta haña 11 asiento. Partido par ta haña dos asiento. Partido MANPEN ta haña un asiento i partido PNP ta haña tres asiento. Un total di 17, ku ta nifiká ku nos tin kuater asina yamá restzetel ku nos ta repartí a lo siguiente. MFK ta haña un plus un restzetel ku ta kondusí na un total di 13 asiento pa partido MFK. Partido par no ta haña restzetel, e ta keda ku su dos asiento. Partido MANPEN ta haña Un restzetel, dus en total 2 asiento pa partido MAN-PEN i PNP ta tambe ta haña un restzetel plus pues en total 4 asiento. Rekapitulando, partido MFK 13 asiento, partido PAR 2 asiento, partido MAN-PEN tambe 2 asiento i partido PNP 4 asiento, ku ta forma un total di 21 asiento den e parlamento nobo ku lo bai sinta dia 11 di mei próksimo. Esaki ta e resultadonan preliminario pa kada partido. Djadumingu awor anochi, mas o ménos den kareda di 8 or, nos ta spera di por presentá pueblo e resultadonan pa kada kandidato individual. Djarason dia 26 di mart pa 10 or di mainta nos lo tin un reunion públiko pa anunsiá e resultadonan definitivo. Nos ke gradisí boso tur pa e pasenshi i deseá boso ainda un bon anochi. Danki Richelin. Ku esaki nos a yega na klousura di e dia bunita aki kaminda Kòrsou a vota. Nos a usa nos derechi di por vota, nos a hasié i nos tin e resultado preliminar di kiko ta bai bira e parlamento nobo. Nos ta yama un i tur danki, nos ta yama danki na team di Kuerpo Polisial ku a duna un sosten 100%, 200% pa nos por hasi e dia aki posibel. Nos ta yama danki tambe na personal di Kranshi ku tambe a yuda nos pa hasi e dia aki ekselente. Nos ta yama Mauricia Productions pa hasi henter e transmishon aki posibel. Ta un plaser di por traha kada bia di nobo ku bosnan tur. Nos kuerpo di VKC tambe ku kontinuamente a yuda nos durante di henter e trayekto aki. I sin mas asina tantu otro hende ku a hasi e dia aki posibel, pero spesialmente tur nos miembronan di urna, mas o ménos òf mas ku 500 hende trahando awe duru pa Kòrsou por selebrá su fiesta di demokrasia. Anto ku esaki nos ta yama bosan danki, danki ku nos por a hasi e dia aki bunita, danki ku nos por a demostrá konvivensia, danki ku nos por a demostrá ku nos ta orguyoso yunan di Kòrsou. Felis dia, felis anochi i un djasabra bendishoná pa un i tur. Danki.